Nah, saya coba ke pos ya, ke tempat-tempat teman-teman. Ini ada Cak Gangsar juga sudah bersiap untuk main malam. Itu yang barusan hadir ya. Cak Andi Sandirun. Oke, bagus. Oke. Sukses selalu. Terima kasih. Dan juga ada yang namanya Cak Tarubus. Nah, ini Cak Tarubus. Paito Tarubus. Ini Cak Siadi, Kak Siadi Pentol. Pendek, pentol. Waduh, kebani rek, ya Allah, hati-hati asam urat dong. Es, Mimi E Fanta, camilannya kacang goreng, kedang goreng sama kacang. Ya, iko sopo sing ngadep bro, nangan Reman pak, Mas Joko, Mas Lek Iko, Mas Moro, iku borem lersing, tiba merem ngelir ngesing. Halo Mas Joko, bagaimana kabar? Baik, alhamdulillah. Turu-turu ya, krungu ya jelas di kanjani. Yo. Lilir. Cak Sandiro nanti di grup nih siap rokok. Ganis. Ngono kok kate leren ludru. Di oma gak kira ngedeg gajan cak ngono karo rokokan. Ya es yo. Ya ya. Woi, tukang dekore mau antep, Bong. Tukang dekore, Jan. Wes, penampilan nih. Ada Cak Kardi. Tukang dekor kawakan nih. Wes, wajet ndek, gak iso modot. Tapi lah isu, modot ya, Jan. Sama lek, mabuk, modotan. Modotan. Wes macam-macam guyonan di dalam rombongan dulur. Teman-teman tanda, teman-teman pemain yang lagi bersiap untuk main malam. 15. Loh, jangan si monyor-monyor. Monyor-monyor munek. Tomat bosok. Tambah.
Kalau kita nak datang, kita nak datang. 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 Kita nak datang.
Thank you.